Yo, what's up, good people? It's the one and only boy, Pudi, hitting you up from the 32_South face. You know what it is, you know what's up, from the Durban Street to the global stage, baby. Let's go. Welcome, sis wami. NguSiphumelele wakanzala. Siphumelele waka? Wakanzala. Wakanzalo. And then this side, Emihle wakanzala. Emihle Nzalo. Oh, nabandawonye noba u-two? Oh, you're the sisters. Esuke into ephako maybe go 2K. 2K, man. 2K. And this side, 10K. 10K. Rest, rest bafowethu, rest, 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 rest bafowethu, rest, rest, rest. Wenza malini ngenyanga wena? Yayenza into ephako i-1000 because ngithengisa ilokhuza impahla. Thengisa impahla lenza i-1000. Wena wenza malini ngenyanga? Ayi, So wena ufuna u-10,000 kodwa awenzi lutho ngenyanga. Yini ekwenza ube worth 10,000? Yeah, ukuthi yabo we-expect kwi-boyfriend yakho ukuthi, yeah. So just nje ngokuthi ujola nawe kufanele akhiphe u-10,000. Nawe ukhiphe u-2,000 ngokuthi nje ujola nawe. Yeah, ukuthi phela yabona yonke into like ufumana ixesha lami. Uma ngabe udinga ixesha lami, ngiyakunika nje, yeah. Naliqhwagi-ke phambi kwethu-ke.